nigo tokoyachaga kora sorgongo rwa Gusii asengo kumanyibuna egati yabalimi bekemeli yechae kora ase factory ya Nyamwamu nigo bono baisokiribene nabo igokomo cha KTDA ase okonyorwa kwena na oboyo okwana chinga kibali kweyonyorera oboyo ase tundubali ya Kiogoro nigo baimurunganire ase okonyora chigunia chinge chyoboyo kolengania na boli babete bakwelikia Mulikito Amisi Josephat na bakagwikirana chinsemicho nabo igogotwariganiria orobotiro kubwatia asinchira iyo wikirano magaya baremi bekemeligie chai kogendra ko baba konyora oboyo bunanchira ya moyo gosira nabo igo comment ka kweligesa nigo abaremi kurwa season 11 anene kurwa se factory ya Nyamwamu banyara ko bakogikiria nagoteba oboyo bunigo banyara ko bogocha ase chinga ki chitabwenerati ekere chaya yo bantu bana chire pa bana yishari bantu bakona chaya ko jakero mudiyo kianda komi ya saboka lakini bana yidi sabokera nya eboyo mboyo oboyo waboletire lakini waboleta singa kirembe tuboneka konyoro oboyo kurwa June paka August twanyo twakolre aimo no tokonyo lige salie chaya irengia bono iga tugate try season ngo gutakero mutiyo January February na March so mutinye yebere mtoko nyora liga sadieto obuyo babolentire ngakinde tutatagerete cyage twagabete ngo cha mutinyo nane bono na tucyuwe kamagondo nicho okaragasi cyamura cyane cyo January igo nabaga tutegine ne furi mwe ko benke se ya Nyamwamu tiri bono na gere cyane ubuyo bwacha ngakinde kera cyumura kera bago kwana ase tundubali ya Kiogoro echinga kibali ko baba konyora oboyo bwo nigo abalemi uboigo batabire abangete banyarite ko baba konyora omubaro bwechiguni cyoboyo ekibanyarite ko baba kwelikia ase chinga kichanyale ko bachigoeta abantu baja kurumamisa 12 paka saa hii saa 11 abantu bakwaye bo mutako asabete mibuko 10 awegwebere kena ligeta moyane na nyo boya wa magongo metie cha mbate metemenge makita ango da konyara matokeo ngiye ko bara bale mutokora mika etokolika moya cheto tware dise ngwa moyo boyo bunyaba ko baranta ngo chaba ya dusondwa mbochi tina mbiri takire abale mande banyarete kuri mutinyi kuno babiki cha yasubukire ngana yo konyora e bonus engebo igo asomwakoyo tetigiri magega Baere sabori nina ni chandoki banyorte chibese chitu toriera chibese chitakere konyera tatetiri chibese chinde baiberepe twango bere mubero mu chibese chebo asichikorteki asichire bale tu akari chibese na ntubona ya Nyamwamu kyamma kamwe tu akari sina ine chiti utokanya tikende na bana chitu huyo na tu atigara nturiyo igo murimi achandike sana ese beyi ankata akari anda tokura ko rwasiga Nyamwamu esengima chitu factory chose bila kitokona na maega tokonyora ama tokea ta iyo ntuto siegete na kitosieka ngamwe ni totokoira ntose toko ngamwe ni to ya twakange tokenda tokoda ko Nyamwamu abalemi abo igoni gabanyara ko bakuikeria igetambokero kya ba director no botenelewe factory ya Nyamwamu osiekera gati ya balemi kinamba cyabo ase batagenda tukoba bakopima echayabo Tunalia abantu bandi kinamba wababuli ya mistake blasma mubolibu ekola nini leto nyimire bikababuli shareholders nange ntukibagokora mbakomiyo kabana chibabaterenia bali bande mbakoire chai ine rosia netokonyora se factory serikali yasona negati ekerewe chikorosya machiko ene kinga machika ya ruya sabarimi talinga na sawa director mu director oikabwa atirichiko nigo abalemi abo igo banyare ko bakoboria serikali go soana na gati elio kuligereri na kolingoria engana yo konyora ebona sienge na boigo koleta amoncherio ase oboteneriwe sector eyobolemi bwechae anene ime ya zone 11 iyato sawe serikali iri genteke patokonya to yarigesa to somiria abana wala besa na chano yote kwa 2024 ndio wanaweza toa somiria abana ikiagera ebese ya jitenke board management ya Kiamukama plus the board member bambaligererie genteke omanyina article of association nero tuwenda bakorera imirimo uripoteri gatasini kya Ndizi TV kuri account ya Kisii eliterana Josephat Hamese.